Kono, kironyo, kiranya antaro tampek tingga Ibrahim dengan tampek hijrahnyo tu, ado suatu rajo yang buas wanita. Ndak ado padusi ko doh, Bu, nan bakilek kaniangan, lai ado jo urang padusi nan rancak lai. Stop! Ambiak. Dan lak lo ado urang nan bisa managan ka rajo-rajo tu, Pak. Nak manga-manga presiden awak ke, hebat rajo. Lalu Ibrahim ko dek karano ka lalu tampek rajo yang zalim wanita, takana dicaliak istri Sarah, Bu. Sarah tu, Bu, bintang Mesir, Bu. Baa caronyo, kato Nabi Ibrahim, kalau dibawo bajalan atau naiak unto, sah pasti ditangkok dek rajo. Sa diambiak jo dek rajo, ndak peduli rajo tu bini urang, anak gadih urang, jando urang, lai rancak pokoknyo. Stop! Ah, talintehlah pangana dek Nabi Ibrahim. Oh iyo, dibueklah peti, Bu. Kiro-kiro tamuek Sarah lah. Sarah tu tampek masuak. Masuakanlah yaitunyo Sarah ka dalam peti, dijujuang baso Piamannyo, Bu, tu digadagang dek ko, Bu. Pas lalu tu diambek dek balang. Stop, stop, stop. Baso awak siko, eh. Mang, tilu. Ambo ka pai ka sabalah ko, ha. Pai batukang, kato Nabi Ibrahim. Ibrahim ko kan tukang. Tukang ulung ko, Bu. Arsitek ko langsung ini. Tu Ka'bah, Bu, sampai kini. Tu nyo arsitek tu. Apo yang babawo? Ndak ado ko anu, ko alek-alek tukang gada-gaji, pato sagalo macam. Tu ndak babohong tu, Tuangku. Babohong demi keselamatan ndak baa. Pado bini wak diambiak urang, wak tetele se karajo. Iyo, kami nah laki-laki kini ko, kalau bini wak ka diambiak urang, wak kicuah se ko. Nyo ka ambiak bini wak lai di rumah bini Tuangku, ndak. Pado samo awak, pado cilok, ah. Akhirnyo, Bapak Ibu, namonyo ulubalang, namonyo Satpol PP, maaf, namonyo pengawal, namonyo urang memenuhi aturan rajanya, pareso peti Sarah yang didagang oleh Ibrahim tadi, tadi Ibrahim dipatahan lo, walaupun diegang na, wang manga namo ko, ah. Akhirnyo namo urang baegang-egang tajatuah. Sarah dalam peti tajatuah. Ibu dalam peti tajatuah, banok se, Bu. Kalau baso Piaman, eh, jo, cek, jo bajo. Oh, ya, tuah, jo, cek, kan. Danga suaro Sarah, namo suara perempuan, caliak kironyo wanita cantik, bungo Mesir, ndak bungo desa doh, Bu. Sanegara tu inyo paling cantik, ya, Bu. Wah, kecek Satpol PP tu, cek pengawal. Ha, iko yo katuju bana dek rajo ko, cek. Iko yo naiak pangkek wak, cek ko, cek. Nyo kalau dapek berhasil tu kan naiak pangkek. Oh, balok tujuah tu dah tu lai. Dari tigo tujuah dapek bintang ciek.